Beci ocánti lage de bái, añáttu rotto ai ai táke, kún mare, tontona, ocánti lage, raite dine hañdi hañdi táki. Onorá eskrinor mazé añár dhaháttu zibá niki bóin dehóra, e uggwáre loi añí yar age uggwá video banailam. Toi alhamdulillah, 20-25 házar tiañ foijjonto tiañ fail añárar bóin ibáye yá uggwár biyaram yíanolla dabai goríbolla buli hoiyaré. Tóile tiañ zun fail ín loiyaré de asé, ziín niki maincé zikká zikká dahái diyé, dhaktar hána ínot no zaiyaré, túra mura dabai ocúd goijjé, 20-25 házar tiañ honó tiañ no. Tarfore ítarattú zettór mazé nai, zettóran diyé ettóran loiyaré Allar hañsé beca beci cúkuriya goijjé, ar ziín niki cóñço cóñço dhaktar hána ókkol asé, ínor mazé duñri sai faijjé. Tóile yar fore ítarattú tiañ yó fúra giyé goi, ziyán niki biyaram asé, yíano de asé bari giyé goi. Toi sínar mazé ziyán niki ainno goijjé onorá báiyain, dudór dháke zibá niki bat fúitte, bat ibá de asé zetóto baredde baade homedde endilla nái. Toi laásottú zaiyaré de asé uggwá Kos Bazaror mazé bor dhaktor loiyaré hotáttará hoiyé, hotáttará hoónor baade toi dhaktor íbaye de asé hoiyé de 1 lák tiañ foijjonto de asé biyaram yían gom goríbolla lagibó. Tuáñra zudi cé tiañ 1 lák loiyaré aiyó de óile zibá niki bat óiye kensaror dhoilla ógiyé goi, beca beci duk for jiníc yíanoré de asé ekkuare haçi féliyaré onoráre Allar rahámot kiliyar gom gorí diyum, 1 lákkua tiañ lagibó, 1 lákkua tiañ átot loiyaré de asé tuáñrattú eçé aá foribó en hoiyé. Tóile itará hotá yíanoré cúndor gorí zani loiyaré ar buzí loiyaré añár górot zaiyaré de asé añáre dhahái ainné onoráre hotá yían zanai dibolla. Toi acá gorí de báiyain onorá buzí faijjó, ítarattú honó oinno baáttu hamoiya kuloiya nái, ar baáttu honíkiye modot goróiya nái, nize yó hamai no fare, baáttu honó modot no fare. Toi yíanolla buli faijjó óileyó onorá, ar decóitta óileyó onorá, musólman bái boináin óileyó onorá, yíanoré báfiyaré onorár muúntu e request án gorédde. Tóile ze biyaram mán niki óiye yían de asé, fottí zontú nam dhoile dor lage de endilla biyaram, ziyánoré niki ekkán kensar biyaram hoóriya. Toi añí gono gono nam no dóri de, nam yían dóilla de asé, fottí zonottú cubó lage ar dor lage. Ar onorá ze honó uggwá bái boináinottú zodi añárar bóin ibáre de asé modot gorá foredde óile, eskrinor mazé uggwá ítarar loi hotá hoi fare de endilla lombor tákibo. Onorá lombor ibár mazé kol goríyaré 10 tiañ, 5 tiañ, decór baáttu bútottu ze zettóran faro ettóran modot goríbolla kucíc goríba. Insán hásiyote añára insánor dháke ekzonottú arekzonor dháke tíyonnán añáráttu zoruli. Aziya añárar bóinno de asé mosiyot baijjé, ocúk óiye, komzur óiye, yían onoráre buzáiye, onorá de asé añárar bóinnor komzurigánore fottí ekzone somadán gorí diba buli acá gorír. Ar hámaka onorá bídiyoare cíyar gorí diba, tuñí zodi modot gorí no faror, cíyar gorí óile modot goríba. Cíyaror mazé beca beci faida asé, ar uggwá modot gorí fare de báiyor hañsé zodi bídiyo foóñice de óile, 2, 4, 5 tiañ, 100 tiañ, 50 tiañ hámaka modot gorí faribó. Ar onorá fottí uggwá báiye de asé, yar agor bídiyor mazé modot no goró de óile, e bídiyor mazé hámaka 2, 4, 5 tiañ, 100 tiañ, 20 tiañ modot goríbolla kucíc goríba. Añí nize saiyaré boddac gorí no fari, onorá fúniyaré keéngorí boddac goríba yían añí hoi no fari. Beca beci de asé, e biyaram yían kúittar tontonar beca beci ocántir mazé asé. Étalla báiyain onorár hañsé beca beci request gorá giyé de, onorá ze zeddúr fare eddúr hámaka modot goríyo.